Biz yapamayız be. Niye ama? Çünkü dışarıdaki dünya çok tehlikeli. Biz sadece pengueniz. Kusura bakma ufaklık. Her yıl birkaç yumurta kaybederiz. Doğanın gereği. Ha, doğa tabii ya. Bence bu mantıklı ama içimden bir ses. İçimden bir ses. Kimin sesiyse bu. Bunun hiç de mantıklı olmadığını söylüyor bana. Kararım kesin. Ben doğayı reddediyorum. Geçmen Ahmet Köprüsü'nün nüfusun bakmakları. Yerli belli parayı bir topla tutuyor.